Hambai tibasa da farok no angno tini itbata business ti kok sanai itbata business khaina hangkai rang belai no nango khoros belai no thango khoros tongphano government hoite loan rok facility nai mano non thani license tonga nangnai teksa hangkai non thani jaga tonga nangnai hingkai norok thani jaga kri hingkai norok buni jaga no phano bara nai mano bara nawi khe kagos slamoi khe norok industrial office thangai khe norokni kaj potro submit khai khe norok license bage apply khai mano license samna bage tam niyom tong borok no norok sai rwnai tam document submit khai nang no borok no sai rwnai hari o jaga o it samna bage bwskango je ha o ha bai no it slamo actually it samna bage hingkhe kheto ha belai no kaham kheto a hasing kwrui abo hai ha wngha nango ha joti atha kahai sapsa abo hai ha kosom hingka khai it ni bagui belai no hamkugo noro bwskang nukha na kaisa machine o machine wngkha ha mixer machine ha no mix khaimani kepek selammani o machine hingkai 407 ni engine bai slamjak o machine no pai mano na borok hoite painai norok ano saka kai comment no sika norok nang contact khai bai mano o machine ni dam komse kom 4 lakh 407 ni engine bai o machine no slamo abini buya ni tano hano hingka o machine norok nisaisa bo slamoi mano engine tong hangkai blend truck ni engine bai bo slamoi mano tabo to o season bla o machine to obo tongo tatei moila tangthung jongado nomthung hinai polythene bai khai tongkha o season ni bagui norok no pura ha galwngma rok phunugui manglak haifano no nang process phurungnai itbata ni bagui gari tongha kai belai no hamkugo khoros kom wngnai komse kom nini jcb bo tongo nangnai khoros kom wngnai chikon khai khaikhe to gari jcb nangya oboni itbata kotorma bwla o bagai jcb gari nango obo wngkha it sogui munjak it kumun o jaga no it sogo aborok tabo nikasi khai tongo nikasi manui it gari tongo it sogjak kumun no it number ni number ek side tongnai babu class ni ek side tongnai naini di bahai it sokjaknai jaga cleaner no jaga ni mung. Abo wngka kai it kwthwng no dama jaga o sokna ni ready ni bagui o jaga it step khai tono step khai tonma pore o jaga o rabish bai phobui khe koila daui it no sogui munrwnai aborok wngka kai it rwkanai rok cycle bai borokni rang hisab wngka kai boni leader tongo borok ni je tufainai bo commission mano borok rimangka kai borok hingke hajar o 300 taka 1000 it kwthwng dai mangka kai borok no 300 taka khai rang rwo eyang borok khe belder borok khe masik system boni salary hingka kai 13000 borok o jaga o komse kom 8-9 gonta abo hai samungma khlaio abo wngkha chung koila sogui je hokung mani o chung sakatui ni nokhor o o chung tola wngka kai motor rok tongo motor guri khe actually o bata ni mung wngkha zigzag bata hawa bata hino abono o tola o motor duita tongo kaisa o motor tamkhai o koila no degree tama tai barina bagui o koila rwkha koila khamankai o koila no hoku abono kusubui tufai sakatui rwi horo o bata ni kwbang function tongo bisingo nobo laijaknai lama tongo hoku nokhorjaknai lama tongo o pura drain tangma hai khe pura side dige round khaijak naini di o motor bai no it no kom khoros.
kom koila bai no dotino speed ke munui mano hawa bata beleno khoros kom bata khai ke khoros beleno rang puisa beleno sep tongo kai tongo bangla bata nai bangla bata o kai jemon nos tongo মানে aba haike moto toto no nangya aba haike clean je nok tangma haike aba ke tonga nangya aba hangkai nok tanga nango nobar laijang nai thangjang nai pujotom process sama nango kintu khoros kom aba ongkha koila sokna bagai 12 rupiah tlang nango koila per kg o 18 taka klaio koila logi buisi katkura misi sobo tangke hawa batan bagai khoros komna bagai koila kaisa ichok tini koila ni cross thango 1 taka khlai khe koila budol no machine bai koila no sabai gura slamo gura slamai khe hawa bata o lukhlai khe it no munro iko it songma pore it kari ke stack ke toni kha geno tabo number it bahai ke sinai nini ichogoi it kaham da phakya hamen da phakya abotui no bage semanai it kaham hungkai tokha kai tang tang kha pungo it haimya tokha kai thop thop abaka awas ungo thop mane it kragya it haimya tang tang khaos ke it kaham nei ni ta video o awas nei di abat ya awas khnai di awas khnai di number awas khnai di tang ke abai number tongo abai number kre aba number tongo namjago number asuk number ya aba tang hangka bo ke it ek number krak solet ek number aba ke no it buit nai mano tang ke it ek number tang ya ke it number kre iko it ni di anta ke se important ko no sajay ko itang nai rong ni cross bahai itang nai rong kai hajar hisab se borok itang nai rong na hajaro 750 taka khai ruo engkai borok no je tu phainai boni leader hintongo borok engkai hajaro 200 taka khai bor commission nawo engkai nikasi khainai rok engkai it kari nai rok boni bo leader tongo boni bo sodar tongo borok engkai hajaro 300 taka nawo kebo sodar rok nawo hajaro 20 paisa khai khe norok bo it bata o samung khlaiya phano wngthang norok income khlai mano norok it bata o income khlaina hingka kai norok it bata o labor hisabe borok ma rwnai norok it bata ni manager ba malik bai kokma sanai ani borok tongo it tangna hoite it dujuna hoite it karina hoite o jaga hajar samung khaina hoite nong borok dai mano nong borok dawai commission chai mano obo haike norok it sorry norok obo haike norok income khlai mano kwbangma sini tipasa rok bising basang tongo borok income kam maya kam kwrui obo hai borok tongo borok no tui khe it bata o dawai nong commission hisabe no income khai mano it bata o hajar 300 taka khai khe baksa 10 tamo khai it bata o chini borok no tufai 280 260 oba ke hajra ruo tei 40 taka borok par borok o commission chai tongo sal engkai pore sekal bai it sotonai borok bo haino tei ang norok no it bata business ni khoros ni kok saya kho actually it tangnai rong kha pathera no pathera logi pathera no tufai khe sodar pathera no milioi hajaro 950 taka klaio khoros o engkai it kwthwng no rwkaoui clinic je jaga sogo o jaga tufai no hingkhe hajaro 300 taka it sokjak unjak karinai hajaro 300 taka khai amokhe ni kaisi no it kwthwng no sokna jaga tufainai no hingkhai bujai hino hingkai koila hingkai kaisa it o.
khoksa kalaibo soktini khorocho hingke tabuk norok calculation khainai di hingke belai beton hingke maso 13,000 hingke o jaga tai electric bill motor aborok hingkai kaisa bill abo ta asuk ang no sana tanglaiya no tabuk o jaga ang je sammani norok abono calculation khainai di busuk khoroi thang ekhaza it samtini 1 taka no nomthang de 1 taka samtini 1 taka kolak soktini 1 taka 2 taka hingke it kwthangno tufai nai 300 taka it kaitini 300 taka 600 taka mane 2 taka 60 puisa 2 taka 60 puisa o electric bill nomde 40 puisa kaisa soktini hingkai 4 taka thangka khoros hingkai beton nomdi khoksa hingkai 5 taka khoros thangka kaisa it ni ukologo khoros thango 5 taka ampore phalo number it 14 taka bao class ka 12 taka tabuk norok ni hisab khainai di busuk khoros thang thangya.